Dawi a amyu hta na Yawsep ngu ai wa mahtan da ai mahkawn hpang de shangun dat wu ai. Dai mahkawn a amying chyawm gaw Mari ngu ai rai nga ai. Dai lamu kasa gaw Mari kaw du jang, Chyeju nga myit ga, nang a lu ndai, dai Madu gaw nang hte rau nga nga ai law. Mari gaw dai ga majaw matsun kahpra nna, ndai shachyen ai ga gaw, kaning nga ai ga rai na ra i? nga nna myit maru yu nga ai. Mari e, hkum hkrit et, nang Karai Kasang a man e myi man pa nit dai. Yu u, nang na up na sin rai wa nna, shadang sha shangai na ring dai. Shi a amying Yesu ngu nna, nang shamying ya na ru ai. Dai wa gaw galu kaba na ra ai rai nna, tsaw htum ai wa a kasha ngu ai hkam la na ru ai. Madu Karai Kasang mung, shi kawa Dawi a tingnyang shi hpe jaw na wu ai rai nna, shi gaw Yaku a nta ntsa e htani htana e a up nga na ra ai. Shi a mungdan mung htum ngu ai nga na n rai. Dai gaw, kaning rai byin na a ta? Ngai la n chye nngai. Chyoi pra ai Wenyi na ntsa de du nna, tsaw htum ai wa a atsam nang hpe shanglip ka-up na ra ai. Dai re ai majaw, shangai na ra ai wa gaw, chyoi pra ai wa, Karai Kasang a kasha ngu ai hkam la na ra ai. Dai hta kaga, yu u, na a amyu jan Elisabet mung, gumgai rai sayang, shadang sha na up na sin ahkying rai nga nna, Maudung ngu ai mying hta ya shata kru rai wa sai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw na hpa mungga mung atsam kata rai na ra ai n rai. Yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai. Na a ga hte maren ngai hta rai nga u ga. Dai nhtoi hte hta e Mari gaw Yuda mung na bum-ga e nga ai mare langai mi de alawan rawt sa nna, Zahkari a nta de shang nhtawm, Elizabet hpe hkrum shaga wu ai. Mari hkrum shaga ai ga Elizabet na la jang, shi a hkritung na ma gaw gumlawt nga ai. Elizabet mung Chyoi pra ai Wenyi hte hpring nna nsen kaba hte jahtau let, Numsha ni hta nang a lu ndai, na a hkritung na ma mung a lu lit dai law. Nye madu a kanu ngai kaw sa du ai gaw, hpa chyeju jaw e rai ra a i? Yu u, na a hkrum shaga ai ga nsen nye na hta shang jang, nye hkritung na ma gaw kabu gara ai hte gumlawt li ai. Kamsham ai numsha gaw a lu ai, kaning rai nme law, dai Madu kaw nna shi hpe tsun ai ga gaw dik wa na ra ai. Nye myit masin dai Madu hpe shagrau mi ai. Nye wenyi mung ngai hpe hkye la ai Madu Karai Kasang hta kabu gara mi ai. Shi a mayam jan a myit gyip ai hpe shi mada yu nu ai. Yu u, ya kaw nna shu mashi shu masha prat dingsa ngai hpe a lu ai, ngu na ni ai. Atsam rawng ai wa gaw ngai hpe galu kaba ai galaw ni ai. Shi a mying nsang chyoi pra nu ai. Shi hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shu mashi, shu masha du hkra, shi a matsan dum ai myit a nga nga ai. Mari gaw Yawsep e mahtan da nga sai rai nna, shan shada da garai n kanawn yang, shi gaw dai Chyoi pra ai Wenyi a majaw na um na sin rai wa sai. Shi a madu wa Yawsep chyawm gaw dingman nga ai rai nna, shi hpe n shabrawng mayu wu ai majaw, shi e kagyim dat kau na maw nga ai. Ndai lam ni hpe naw myit aru yu nga yang, Dawi a kasha Yawsep e, na a madu jan Mari hpe la na myit mayu dai. Shi a na um na sin gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi kaw na rai nga ai. Shi gaw shadang sha shangai na ru ai rai nna, nang shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai. Yu u, dai hkawnsat gaw na um na sin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying Emanuela shamying ya na wu ai, nga ai. Dai a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Dai nhtoi hte hta e, mungkan ting hpe jahpan da na, Kehta hkawng a Awgustu kaw nna lu wa ai. Dai jahpan la ai gaw, Suri mung hta Kureni munggyi tai nga yang, shawng la ai jahpan rai nga ai. Shaloi masha mahkra gaw amying shalawm na matu, langai hte langai tinang mare de wa ma ai. Yawsep mung, Dawi a kashu kasha hte aru arat rai nga ai majaw, Galile mung na Nazaret mare kaw nna, Yuda mung na Betlehem ngu ai Dawi a mare de, shi mahtan da ai num Mari hte rau amying shalawm na matu lung wa ai. Mari chyawm gaw na um na sin hkum rai nga ai. Dai yang e naw nga yang, shangai nhtoi hku nna, shi gaw shadang sha alat shangai wa sai. Nbat hte kayawp nhtawm, wushat wakang hta malen tawn da wu ai. Kaning rai nme law, manang jarawng hta shanhte a matu nga shara n nga malu ai. madat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shana na ahkying ladaw ni hta sin nga ma ai. Shaloi dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrim wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. Dai majaw lamu kasa gaw, Hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta gade hkam la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare ni nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, ushat wa kang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai. Ntsa hta jang e, Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, hkang ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwi pyaw ai gaw nga nga lu ga law. Ya, Herod hkawhkam a lam hta e, Yuda mung na Betlehem mare hta Yesu shangai wa ngut jang, yu mu, hpaji rawng ai masha, Sinpraw mung na Yerusalem de sa lu ma ai rai nna, Shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw, kalang rai nga a ta? Shi a shagan hpe Sinpraw mung hta e anhte mu lu saga ai rai nna, shi hpe nawku nna sa du lu ga ai. Nanhte sa nna, dai ma kaji a lam azin ayang hkan tam ai hte, shi hpe mu hkrup lu jang, ngai mung shi hpe sa nawku lu n ga, ngai hpe wa shana ya mi? Herod hpang hku bai nhprang wa mu ga, yupmang hta shanhte hpe dun dan mu ai majaw, shanhte gaw tinang a mung de ram lu ga hku wa mat ma ai.